La sted es riveda. Uossa regna darcho ün grand travasch i'l god müravglius. Ils squigliats saglian sur la ramma, ils utschels svolan vers il tschêl e las rizzas sfuschignan tres l'erva. Ils trais amis, Tschuetta Rut, Nuot la vuolp e Lina l'evra s'inscuntran suot il pign grand e guardan scu cha otras bestias vegnan e ven. Be Nuot la vuolp pera dad esser dalöntsch davent in impissamaints. Chi at mancha, Nuot? dumanda Lina l'evra. Nuot la vuolp guarda sün sias pattas e marmuogna: Ah, ed es stuvia penser a qualchün. Lina l'evra sagliuotta pü daspera. A chi? A chi? E d'he imprens a cugnuoscher ad üna vuolp, disch Nuot. Tschuetta Rut do da las elas. Ui, üna duonna vuolp! Las massellas da Nuot vegnan tuot cotschnas, precis scu tuot il rest da sia pagl. Hei, disch el. Cu ho la nom? Dumanda Lina l'evra be buonder. Nuot la vuolp suspüra cun ün grand surrir. Olivia. Olivia Vuolp? Ma che bel nom! managia Tschuetta Rut. E as inscuntrais darcho bainbod? Nuot la vuolp do dal cho. Hei, quista saira. Be che sun terribel agito. Che dessa dir? Che dessa fer? Tschuetta Rut es da l'idea: Tü pudessas purter qualchosa ad ella, co vess la sgürischem plaschair. Nuot la vuolp dumanda: E e che dessa purter? Fluors, disch Lina l'evra be dalum. Nuot la vuolp fo üna vaira tschera. Fluors? Ma Olivia nun es nimia üna nuorsa. Lina l'evra squassa la testa. Na per maglier, per guarder tü püf. E eu vess grand plaschair d'ün bel püschel fluors. Ma per Nuot fluors nu vegnan in dumanda. E scha tü purtessas bels crappins prezius e cugnuosch üna tanna inua cha do bels diamants, propuona Tschuetta Rut. Nuot la vuolp squassa la testa. Que chattess alura güsta ün po exagero. Lina l'evra e Tschuetta Rut fem lur auncha üna pruma propostas. Mel d'aviöls, frejas da god e gramma squisita da vera vacha. Però mincha vota squassa Nuot be la testa e clama na, dal sgür na. Lur propostas il fem gnir be pü bluord. La fin finela banduna'l tuot confus il pign grand e Tschuetta Rut e Lina l'evra em granda melavita cha nun hem propi savia der ün bun cussagl. Nuot la vuolp traversa l'inter god müravglius per chatter qualchosa da bel per Olivia. Ma el nu chatta ünguotta. U cha es memma pitschen, u lura memma grand, u lura memma leger, u memma serius. Cur chi'd es rivo saira, volta l'ovel inua ch'el voul s'inscuntrer cun Olivia. E que senza regal. El spetta tuot agito, che pensaregia Olivia dad el. Finelmaing riva Olivia. Ueila. Ciao, Nuot. Ciao, Olivia. Nuot la vuolp guarda cun noscha conscienza. Stüsa fitg, e sun gnia cun mems, a melder dit cun pattas vödas. Olivia guarda da quist'utta, ma è tuottüna er. Il pü bel es insomma cha tü est rivo. Zieva quists pleds es Nuot la vuolp pü cu surlevgio. Els as guardan cun ün chod surrir, L'intera saira baderlane, taidlan insembel las rumurs dal god e guardan las stailas a glüschir al firmamaint. Pelvaira, els passaintan üna saira da bellezza in duos ent il god müravglius. E que es il pü grand regal ch'els duos am pudia fer ün l'oter. E chi so, scha Nuot la vuolp pudaregia ün di der ün bun cussagl in chosa a sias duos amias.